Au Venezuela, on fait ça très léger, il fait chaud, comme à Marseille en plage. On va faire une jolie valse qui s'appelle la partida. Ça veut dire le départ. Peut-être que vous venez d'arriver, mais bon, nous on est déjà pour le départ.